Den Timothée Chalamet ass iech warscheinlech e Begrëff, awer wéi gesäit et da mam Marty Mauser aus? Jo, deen hat ech viru Marty Supreme och nach net kannt. Mee loosst eis als éischt mol dozou kommen, dass dir zwee Tickete fir an de Kinepolis kënnt gewannen. Loosst einfach e Like do an kommentéiert eng Persoun, déi der gäre mat an de Kino wëllt huelen. A mat e bësse Chance sidd där scho mat derbäi. Hutt dir iech scho mol en Josh Safdie Film ugekuckt? Wann dir denkt, dass Uncut Gems stresseg gewiescht wier, Dann huet d'Marty Supreme nach eng eng ganz Schëpp drop geluecht. De Film ass pur Intensitéit. All Sekonn spigelt de Struggle vum Marty Mauser erëm. An dat schéinst ass, et ass alles selbstverschold. Säin Zil ass et net nëmmen, dee beschten Dëschtennisspiller vun der Welt ze ginn, mee a senger Virstellung ass hien et scho längst. Den Timothée Chalamet spillt dësen narzisstesche, scho bal krankhaft éiergäizege Charakter mat enger Perfektioun, déi hires Gläiche sicht. Et ass krass ze gesinn, wéi villsäiteg dee Kärel ass. Keng Roll bleift un him pechen, hie gëtt all Kéiers zu enger komplett neier Persoun. Wat mech awer am meeschte gepak huet, ass d'Inszenéierung vum Josh Safdie. Erwaart kee schéint Sightseeing New York aus de fofzeger Joren, d'Kamera ass zu 100 Prozent op de Gesiichter fokusséiert. Close-ups, séier Schnëtt an Dialoger, déi am Virdergrond stinn. Dat ënnersträicht d'Hektik An zitt dech an d'Thema eran, vun deem s du virdrun net mol wosst, datt et dech interesséiere kéint. Wann dir op Filmer stitt, déi iech de Bols an d'Luucht dreiwen, dann ass Marty Supreme e Must. Hutt dir de Chalamet schonn eng an enger besserer Roll gesinn an huet e fir dëst Joer den Oscar verdéngt? Schreift mer dat gären an d'Kommentarer an an deem Sënn wënschen ech iech nach ganz vill Spaass mat Marty Supreme. Ciao!